Publi virgili marronis bucolica ecloga prima. Titire tu patulae recubans sub tegmene fagi silvestrem tenui musam meditaris avena nos patrae finis et dulcia linquimus arrua Nos patriam fugimus. Tu, Titere, lentus in umbra, formosam resonare docces samarildi da silvas O Meliboe, Deus nobis aecotia fecit. Nam querit ille mihi semper Deus. Ilius aram saepe tender nostris ab abovillibus imbuit agnus. Ille meas errare boes, ut cernis et ipsum ludre, quae velem callamo permisit agresti. Non equidem vidio, miror magis. Undeque totis, usquadeo, turbator agris en ipse capellas protinus aegerago, hanc ketiam vix reduco, hic intra densas corillos mod gemellos spem gregis ad stilli che nude connixer saepe malum hoc nobis si mens non laeva fuisset de caelo tactas memeni predicere quercus, sed tamen iste Deus, qui sit da titere nobis, urbaem. Quam dicunt Romam, Meliboe putavi, stultus ego, huic nostrae similem quo saepe solemus pastores, oium teneros de pelre fetus, sic canibus catulos similis, sic matribus haedos noram, sic parvis componre magna solebam. Verum, haec tantum alias inter caput textulit urbes, quantum lenta solent inter viburna cupressi et quae tanta fuit Roma tibi causa videndi libertas quae sera tamen respectit inerte candidior postquam tondenti barba cadebat respectit tamen et longo postem prevenit postquam nos amarilis habet galatea reliquit nam quae fatebor enim dum me galatea tenebat nec spes libertatis erat nec curra peculi quam vis multa meis exiret victima saeptis pinguis et ingrata et premere turcassius urbi non unquam gravis aere domum mi dextra redibat mirabar quid maiesta deos amarilli vocares qui pendre sua paterris in arbore poma titrus hinc cabrat ipsae te titre pinus, ipsi te fontes, ipsa haec carbusta vocabant. Quid facerem? Neque servitium ex sire licebat, nectam praesentis albi cognoscere divus. Hic ilum vidi iunem melibo equa tanis bisenos, qui nostra dies altaria fumant. Hic mihi responsum primus dedit ille petenti, pascite, ut ante boves puri, sumitite Tauros. Fortunate, Senex, ergo tua rura manebunt, et tibi magna satis quam lapis somnia nudus limos soque palus subducat pasqua iunco non in sueta gravis temptabunt pabula fetas nec mala pecoris contagia laident fortunate senex hic inter flumina nota et fontis sacros frigus captavis opacum. Hinc tebi, quae semper vicino, ab limite saepes, heb leis apibus florem de pasta salicti, saepe levi somnum, sua debit nire susurro. Hinc calta sub rube canet frondator adoras, nec tamen interiae raocae, tua cura palumbes, nec gemra aerea caesabit turtur ab ulmo. Ante leves, ergo, pascientur in aetra cervi, et fretta destituit nudos in litre piscis. Ante, per errati samborum finibus exu. Aut ararim partus bibet, aut germania tigrim, quam nostro illius labator pectore vultus. At nos, hinc alii sitientis ibimus afros, pars scopiam et rapidum cre, tae veniemus o axen, et penitus toto divisos orbe Bretannos. En, unquam patrios longo postempre finis, paupris et guri con gestum caspete culmen, post aliquot mea regna, videns mirabor aristas impius haec tam culta no miles mille barbarus barbaros hasegetes en quo discordia civis produxit miseros his nos consewimus agros insere nunc melibo piros pone ordine vitis ite meiae, quandam felix pecus, ite capellae. Non ego vos post hac viridi proiectus in antro, du mos opendre procul derrupe videbo. Carmina, nulla canam, non me pascente capellae, florentem cutisum, et salices, carpetis amaras hic tamen hanc mecum poteras requiescere noctem fronde super viridi sunt nobis mitia pomma castania in molles et pressi copia lactis et iam summa proco vilarum culmina fumant maior resque cadunt altis de montibus umbrae.